Tulong concerned citizens hali sa Verac Catanduanes ang nag-turnover nin napurot na bag na may laog nin shabu sa Verac Municipal Police Station kasuudma. Basado sa impormasyon, mantang lunad nin tricycle napansin kan mga sibilyan ang sarong abandonadong sling bag sa Imelda Boulevard, Barangay Francia kan nasabing banwaan. Sa kamauotan na mahiling ang laog kan bag, binuksan ini kan mga sibilyan hasta sa nadiskubreng droga palan ang laog kaini. Tulos maninda ining pig-turnover sa kapulisan. Sa ngayon po ma'am, wala pa po kaming na kasi may CCTV sa area, subalit medyo malayo na po siya. At nagkataong may mga lag yung footage kasi may mga madalas ang brownout po kasi rito, kaya hindi sila kitaan or naghahanap pa kami ng ibang CCTV doon sa area at nagre-request kami dito sa isang establishment na although bakod lang pero may naka-install na CCTV, nag-request kami kung magbibigyan kami ng footage para matingnan kung may mga taong ma-identify o kung sino naglagay ko noon. Sa ginibong inventaryo, laog ka naon ng bitang bag ang 251,000 pisong kantidad nin illegal na droga o 37 gramo nin shabu o kabaing nin 13 plastic sachet. Apuera sa droga, may kasabay man ining drug paraphernalia. Ando na po, yung mga non-drug item ay nandito sa amin. Yung mga drug, nandun na po sa Provincial Forensic Unit sa Crime Lab. Sila na po ang mag-take custody po noon hanggang natatapos ang investigasyon. Sila na po muna ang temporary kahawak po noon. Mientras tanto, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan PNP ngani masusug ang tagsadiri kan bag. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.